Le ciel au-dessus des terres commençait à virer à l'orange tandis que le vieux cheval tacheté, à la robe blanche et brune, broutait paisiblement au bord de la clôture de barbelés. Le soleil tapait doucement sur son dos, déjà abîmé par le temps, et les mouches bourdonnaient autour de ses vieilles cicatrices. Seuzé, le propriétaire de la ferme, observait de loin, appuyé sur le manche de Saou, les yeux remplis de larmes d'affection. Ce cheval n'était pas seulement un animal de compagnie, c'était un compagnon de longue date, un frère silencieux qui transportait les sacs de maïs, aidait au travail du bétail et berçait le petit-fils de Seuzé lors de ses premiers galops d'enfant. C'était l'âme vivante de ces terres crevassées. Mais cet après-midi-là, quelque chose était différent. Même les oiseaux ne chantaient plus. Le vent, qui portait toujours l'odeur de l'herbe sèche, lui causait maintenant un mauvais pressentiment. Monsieur Zé sentit un frisson lui parcourir le dos, comme si quelque chose d'invisible allait se produire. Les chiens de la ferme s'agitaient, hurlant doucement, reniflant le vent et se cachant sous le porche. Même le bétail, au loin, était regroupé au centre du pâturage, les yeux écarquillés et les oreilles aux aguets. Dans la forêt qui entourait la ferme, deux paires d'yeux brillaient dans l'obscurité, deux jaguars, mère et fille, affamés et désespérés. La saison sèche les avait rapprochés des terres des hommes. Les cerfs avaient disparu, les tatous creusaient trop profondément et la faim les brûlait de l'intérieur. Et maintenant, là, broutant seul dans le crépuscule, se trouvait une proie lente, imposante et vulnérable, chair à vif, sang chaud, le prix d'une chasse sans issue. Le jeune jaguar avança le premier, silencieux comme la mort, ses muscles ondulants sous sa fourrure dorée et tachetée. La mère le suivait de près, le regard fixe, le museau en alerte. Ils connaissaient ce territoire, mais ils en connaissaient les risques. Un cheval de ferme pouvait être traître, mais la faim couvrait la peur. La survie était plus forte. Spotted releva la tête. Ses oreilles se redressèrent. Il huma le vent. Son cœur, habitué à la routine du travail, battait maintenant plus vite, plus fort. Il le sentait. Il ignorait ce que c'était, mais il savait qu'il n'était pas seul. Le pâturage était trop vaste pour ce silence. Le craquement sec d'une brindille qui se cassait confirma son pressentiment. Les yeux du cheval s'écarquillèrent. Il recula d'un pas, puis d'un autre. La clôture, partiellement brisée, le laissait davantage exposé. Il n'y avait aucun abri, juste un champ ouvert et le danger qui approchait. La première attaque fut fulgurante. Le jeune jaguar avança, mais manqua sa cible de quelques centimètres. Spotted poussa un hennissement qui perça le crépuscule et fit fuir les oiseaux, effrayés. Son corps réagit avec la force de ses souvenirs. Il courut, ses pattes arrachant le sol sec, soulevant une poussière rouge, le cœur battant à tout rompre, le regard désespéré. Derrière lui, les deux bêtes couraient à l'unisson. Leurs griffes s'écrasaient au sol. Leur museau suivait la traînée de sang qui commençait à couler sur la cuisse de Spotty, écorché lors de la première attaque. Il courait comme si le temps remontait, comme s'il rajeunissait. Chaque pas était un cri de vie, chaque hennissement, une supplication au ciel. De l'autre côté de la ferme, Monsieur Zé l'entendit. Ce n'était pas un simple hennissement, c'était le cri du désespoir. Le vieil homme jeta sa houe par terre, attrapa la machette accrochée au poteau du porche et courut. Le corps cambré, le cœur battant, il cria le nom du cheval comme s'il s'agissait d'un fils perdu. La course de Malado le conduisit au-delà de la clôture, à travers une clairière qui descendait vers le ruisseau asséché. La poussière l'aveuglait et ses pattes lui faisaient mal, mais il ne s'arrêta pas. Les jaguars étaient trop proches. Le jeune sentait déjà le sang dans l'air. La mère rugissait, guidant l'attaque avec une précision mortelle. Chaque seconde était une bataille. Malado trébucha. Sa patte avant glissa sur une racine. L'impact le fit hennir de douleur. Et c'est là, à cet instant précis, que le jeune jaguar lui sauta dessus. Ses griffes s'enfoncèrent dans le flanc du cheval. Du sang chaud jaillit. Le hennissement se transforma en cri. Spotted tituba, secouant désespérément son corps. Elle essaya de s'accrocher, de lui mordre le cou, mais il pivota violemment,
la projetant à terre. La mère était juste derrière, prête à l'achever. Mais une voix surgit du milieu de la forêt, forte, humaine, affligée. « Lâche-toi, Ellie, espèce de méchant animal. » C'était Monsieur Z. Ses yeux flamboyaient, sa machette à la main, et il avait un courage que seuls les vieillards des régions reculées connaissent. Il cria, courut, jeta des pierres et leva sa machette vers les bêtes. Les jaguars reculèrent, non par peur de l'homme, mais par incertitude, à cause de l'odeur du couteau, de la sueur, de la fureur humaine. La mère lança un rugissement d'avertissement à sa fille, et toutes deux se retirèrent à l'ombre des arbres, observant. Monsieur Z courut vers Malado. Le cheval était debout, mais il tremblait. Le sang coulait. Les yeux le reconnurent, mais ils étaient troubles. Le vieil homme pressa son visage contre celui de l'animal. Il cria sans honte. « Tiens bon, mon vieux. Tu vas rentrer. Je te jure que tu vas rentrer. » Du sang chaud coulait le long des pattes arrière de Malado tandis qu'il boitait, essayant de se maintenir en équilibre entre les rochers et les racines nues. Z, essoufflé d'épuisement, tenait fermement la machette, mais son regard exprimait la peur de quelqu'un qui sait qu'il n'a pas la force d'affronter deux bêtes affamées. Les jaguars disparurent dans l'ombre de la forêt, mais la forêt ne mentait pas. Ils étaient toujours là, attendant, rôdant, sentant le sang qui maculait le sol. Ce n'était qu'une question de temps avant la prochaine attaque. Monsieur Z parla d'une voix tremblante. Plus pour Dieu que pour le cheval. Allez, mon ami, encore un peu. Tiens-toi bien. Malado, malgré sa blessure, tenta d'avancer. Ses jambes tremblaient. La profonde coupure dans son flanc pulsait et lançait, laissant une traînée écarlate derrière lui, mais ses yeux persistaient. Même épuisé, même en sang, il avait encore confiance en cet homme, il croyait encore pouvoir s'échapper. De l'autre côté de la clairière, les broussailles se déplacèrent, une brindille tomba, puis une autre, et le rugissement retentit. Ce n'était pas un bruit ordinaire, c'était celui de la faim, de la décision, de la mort imminente. Le jaguar le plus âgé bondit le premier. Il surgit de l'ombre à la vitesse de l'éclair, griffes dehors, les yeux rivés sur sa cible. Monsieur Z hurla et brandit sa machette pour tenter de le chasser. La lame passa près de la bête, qui esquiva instinctivement, mais ne s'arrêta pas. Elle tournoya dans les airs et atterrit à quelques mètres de Spotty, grognant, dents découvertes. La jeune femme arriva juste derrière, tentant de prendre le cheval de l'autre côté. Spotty hennit de panique. Son âme luttait contre son corps, il était à bout. Z se plaça entre le cheval et le jaguar, les bras ouverts, comme s'il pouvait protéger l'animal au péril de sa vie. Il peut me porter malheur, mais laissez-le tranquille. La mère jaguar hésita. Elle savait que l'homme pouvait la blesser. Elle savait pour le métal dans sa main. Mais sa fille était impulsive, trop jeune, trop affamée. Elle attaqua. Tout se passa si vite que le temps sembla s'arrêter. La griffe déchira le bras de Z, qui tomba sur le côté avec un gémissement étouffé. La machette s'envola au loin. Le jeune jaguar chargea Malado, mais le cheval réagit avec une rapidité fulgurante. Il pivota de toutes ses forces et donna un coup de pied brutal qui frappa le museau de la bête avec un grand craquement. Le jaguar recula, assommé, saignant du nez. Malado boitait, titubait, mais continuait, il courait comme si les champs étaient en feu. Z, ensanglanté et à terre, criait son nom d'une voix étranglée. Le cheval le poursuivait. La mère jaguar rugissait et le poursuivait. La fille tomba, rampant, blessée par le coup. C'était maintenant une course à mort entre deux âmes épuisées, le vieux cheval et la bête affamée. La forêt les engloutit tous deux, troncs, épines, racines. Tout était obstacle. La nuit tomba soudain, comme si le ciel voulait cacher l'horreur. Malado sentit son propre corps le lâcher. Chaque pas était une bataille, chaque souffle un coup de couteau dans ses poumons. Mais il ne pouvait s'arrêter. Ni maintenant, ni après tout cela. Il courait pour lui-même, pour Z,
pour le petit-fils qu'il avait autrefois monté en souriant, pour les matins où il galopait librement entre les clôtures. Elle repensa à ses souvenirs, à sa dignité. Le jaguar approchait. Ses yeux brillaient dans l'obscurité. Elle le sentait déjà faiblir, ralentir. Elle savait qu'elle devait maintenir le rythme. L'odeur du sang était douce, ce n'était qu'une question de temps. Mais Malado vit quelque chose devant elle, la porte effondrée menant au vieux corral près du puits abandonné. Si j'y parvenais, peut-être trouverais-je un abri ou du temps. Il força ses pattes, ignora la douleur, sentit son corps céder, et continua d'avancer. Et puis, au dernier moment, le jaguar bondit. Il le rattrapa en plein vol. Spotted tomba avec un bruit sourd. Il roula parmi les rochers, sentit les griffes s'enfoncer dans son derrière et hennit d'un son qui fit fuir les corbeaux dans les arbres. Mais soudain, un autre cri retentit, un coup de feu. Le jaguar battit en retraite avec un rugissement strident. Un coup de feu retentit à nouveau. « Sors, sale bête !» C'était le petit-fils de Seuzé, un vieux fusil à la main, qui courait vers le cheval désespéré, les yeux remplis de larmes. Il tira en l'air, vers le sol, cria et fit assez de bruit pour éloigner la bête un instant. Le jaguar, désormais entouré de bruit et de lumière, s'enfuit dans l'obscurité. Malado gisait au sol, haletant, couvert de sang, tremblant. Le garçon s'agenouilla près de lui, passa la main dans sa crinière moite et pleura. Seuzé arriva quelques minutes plus tard, titubant, le bras bandé dans sa propre chemise. Silence. Seul le souffle du cheval et les sanglots humains résonnèrent. La nuit tomba sur eux, et pourtant, chacun savait que le combat n'était pas terminé. La nuit dans l'arrière-pays était épaisse, pesante, presque vivante. Les étoiles perçaient à peine le rideau de nuages sombres qui couvrait le ciel. Sur le sol dur et taché de sang, Malado respirait encore faiblement. Chaque souffle semblait lui arracher l'âme, mais il était vivant. Lucas, le petit-fils de Seuzé, tremblait de la tête aux pieds. Il n'avait jamais vu autant de douleur chez un animal. Il pleurait en silence, caressant l'encolure du cheval, tout en murmurant des mots de réconfort qui sortaient d'une voix entrecoupée, « Calme-toi, mon guerrier, ça va bientôt passer. Nous sommes là. » Seuzé s'agenouilla péniblement, son bras bandé le lancinant. Son regard croisa celui du cheval. Et là, dans ce silence, tous deux se dirent tout. Toute une vie s'écoula dans ce regard, les premières années de Malado, poulain, courant librement à la ferme, les jours de fête, tirant une charrette décorée dans le cortège, les travaux des champs, les naissances des veaux, les sécheresses, le petit-fils le montant pour la première fois, ses petites mains serrées dans sa crinière. Tout cela était encore là, dans ses yeux assombris par la fatigue. Mais le danger était toujours là. Le jaguar n'était pas parti, il avait simplement reculé. Il était là, tapi, affamé, blessé, désespéré. Les humains représentaient désormais une menace, et elle savait qu'elle devait se montrer prudente. Mais elle attendrait et frapperait à nouveau quand il s'y attendrait le moins. Lucas essaya d'emmener le cheval au corral, mais Malado ne parvenait pas à se relever. Ils essayèrent avec des cordes, des mots, des mains, mais rien. Le corps de l'animal ne répondait plus. Il était froid et raide, mais il y avait encore de la lumière dans ses yeux. Il faut faire quelque chose. Il ne peut pas mourir ici, cria le garçon, bouleversé. Seuzé ne répondit pas. Il s'assit lentement à côté du cheval et commença à raconter des histoires. De vieilles histoires, des choses que seul lui et Malado connaissaient, des choses que le temps avait presque effacées. Il parlait doucement, comme s'il priait. Tu te souviens quand tu as fui l'inondation et ramené le veau sur ton dos? Tu te souviens, Malado? Et quand nous avons fui les contremaîtres parce que tu voulais aller dans le verger? Ce maudit animal. Lucas se tut, écoutant en silence, tandis que l'émotion engloutissait la colère et la peur. Puis, lentement, il posa sa tête sur l'encolure du cheval. Ils restèrent tous les trois là, l'homme, le garçon et l'animal, unis par une douleur que seuls les vivants comprennent. Le temps semblait s'être arrêté, mais la forêt bougeait. Il y avait des yeux là,
des yeux qui voyaient dans l'obscurité, qui attendaient le bon moment. Malado, les yeux mi-clos, le sentit et, une fois de plus, son instinct s'empara de lui. Il essaya de bouger un muscle ici, un autre là, comme pour dire « Allez, sors d'ici, ne reste pas près ». Ceusé compris, il se leva, attrapa Lucas par le bras. « Sortons d'ici, elle va revenir. » Lucas résista. « Si on reste, elle va nous tuer tous les trois. » Du haut de l'arbre tordu, le jaguar observait. Ses yeux jaunes brillaient comme des braises. Il savait que c'était le moment, le cheval était faible, sans défense. Les humains étaient en mouvement. C'était maintenant ou jamais. Puis il descendit. Avec un rugissement rauque, il surgit de l'ombre comme un éclair. Lucas hurla. Ceusé tira le garçon en arrière. La bête avançait, mais quelque chose d'incroyable se produisit, Spotted se releva. De toutes ses forces, avec un hennissement qui sembla déchirer le ciel, il se redressa sur ses quatre pattes. Il trembla, tituba, mais resta debout. Le jaguar hésita. L'espace d'une seconde, il ne vit pas un vieux cheval, mais un titan, un gardien, un animal qui refusait de mourir sans combattre. Et puis Malado s'avança, courut vers le jaguar non pas pour fuir, mais par défi, par fureur, par protection. Le jaguar recula, surpris. Il n'avait jamais vu une proie réagir ainsi, mais c'était trop tard. L'impact fut brutal, Malado percuta le jaguar avec sa poitrine, le projetant au sol. Il réagit, lui déchirant le ventre avec ses griffes. Il tomba sur lui, hennissant comme si le tonnerre lui-même était dans la voie. Lucas et Ceusé regardèrent, stupéfaits. Le combat fut bref et sauvage, griffes, crocs, pattes, hennissements, cris, poussière et sang. Le sol devint un champ de bataille. Mais finalement, le jaguar battit en retraite au blessé, surpris, peut-être même effrayé et prit la fuite. Il disparut dans les buissons, laissant derrière lui un sillage de défaite. Malado, chancelant, tourna les yeux vers Ceusé et un dernier regard noir puis s'écroula. Le bruit de son corps heurtant le sol était un ultime bruit sec. La terre semblait absorber la douleur. Le silence revint, lourd, dense. Seuls les pleurs du garçon troublèrent la nuit. Monsieur Zé s'approcha, s'agenouilla de nouveau et toucha le nez de Malado. « Repose en paix, mon ami. Tu nous as sauvés. Tu es allé jusqu'au bout. » Le vieil homme ne pleura pas, mais ses yeux disaient tout. Ce cheval n'était pas qu'un animal, c'était le dernier lien d'une vie. Le corps de Malado gisait, immobile, sur le ciel qui s'éclaircissait, teinté des douces tonalités d'une aube qui n'apportait aucun soulagement, seulement le silence. La brise matinale soufflait légèrement dans les branches sèches, agitant les hautes herbes et emportant avec elle les dernières traces du combat de la nuit précédente. Les jaguars avaient disparu dans l'obscurité vaincus, blessés, mais le prix de cette victoire résonnait encore, sur le sol dur et froid. Lucas resta agenouillé près du cheval. Il ne pleurait plus. Il avait dépassé les larmes. Il regardait simplement, comme s'il refusait d'accepter, comme s'il attendait un miracle, un souffle de vie, un clignement d'yeux, un signe. Mais il n'y avait rien, ni les yeux, ni la poitrine, ni le léger murmure de la respiration. Malado était parti, et le vide qu'il laissait derrière lui ne tenait plus dans le petit corps du garçon. Ceusé était un peu plus loin, assis avec difficulté sur un rocher, le bras bandé et les yeux fixés sur le sol.